Амш аҩбатәи азыбжахь ихышәҭхьан ҳҭыхратә гәыԥ Гәылрыԥшь араион Ԥшьаԥ ақыҭахь амҩа ианықәлоз. Сасцәаны ҳазҭоу Ҷкадуаа рҭаацәара амҩаҿ ықәын инхоит. Ара имҩасхьоу, рылаԥш иҵамшәацкәа иҟам, ауаҩы дныҵагыло ихыбны иҟоу агәараанда, ашьаҟа шкәакәақәа аларсны. Ашҭа ҭбаа аҵыхәан иҭагылоуп аҩны ԥшӡа. Аҩны ашьҭахь ахәадаҿы иубарҭоуп иҟәаш-ҟәашӡа ааԥынтәи ашьац иаҵәаразыц аларԥсны аҳәра иаҿу ауасақәа. Ҳаргьы ҳзызҿлымҳаз, аанызқь шықәса раԥхьа ауаҩы аҩны иршьцылаз абарҭ аԥстәқәа роуп. Алашбжь заҳаны идәылҵыз аҷкәынжәыцә ашырҳәа ҳашҟа иҿааихеит. Иаҳԥылаз аҷкәын аԥшәма иԥеиҳабы Леуан иоуп. Уи ишҳаиҳәаз ала, аҭаацәара аиҳабы Ҭемыр Ҷкадуа ԥсрак ахь дыҟоуп, аха уажәшьҭа дааиуеит. Инахараны иҭагылоу аҩнахьы инаго амҩа, асас дыхнахыртә наҟ-ааҟ шәҭы ԥшӡа рацәала иҩычоуп. Цқьа аҩнаҿы ҳамнаӡацкәа, аԥшәмагь машьынала ашҭа дааҭалт. Уаҩы лахҿыхк иоуп Ҭемыр. Ишмариамызгьы дызнысхьоу иԥсҭазааратә мҩа. Иҽыԥхьаимкит ҳаԥсадгьыл ашәарҭа ианҭагылаз аамҭазгьы, агәҭаҵәҟьа далагылан. Уажәшьҭа иԥшәмеи иареи рыхшара рыхьӡеит, аӷьараҳәа иаарывагылеит. Рыӡӷаб еиҳабы лҟынтәи амоҭацәагьы рбахьеит. Ишаҳбо еиԥш, ахандеира агәыбылра диркит ишыхәыҷқәаз. Атехника акы агхар, дара рнапы иҵрыжьуеит. Арахә реилыргар акәзар, ирцәыуадаҩым. Ажәакала иуҳәозар, аџьабаа иацәшәом, иагьацәаашьом. Аԥсшьахаҵәҟьа имҭакәа ҳналагеит ҳус. Франциа ақалақь хада Париж ииз, афарс захьӡу, иаармарианы ишьақәгылоу акомедиаҿ Аӡба ишиҳәаз еиԥш, ҳхынҳәып ҳуасақәа рышҟа. Адунеи аҿы иҟоуп миллиардк инацны ауасақәа. Урҭ рахьтә 200 миллион хы инареиҳаны Китай мацара ирзануп. Ижәдыруазар ҳҭахуп, арҭ аԥстәқәа 50 хаҿсахьа агәынкылара шрылшо, ҩышықәса рыҩныҵҟа ирхамышҭуа. Иҵегь ҟазшьа ҷыдақәас ирымоу атәы ҳзеиҭеиҳәап аԥшәма ихаҭа. Са шықәсык ахь хынтә, ԥшьынтә ахәшә рысҭоит. Абри 10-кьа рысҭеит, уажә еиҭа ирыҭатәуп. Альбен, ано, иахьа альбен анаҟауҵа, ҩымз рышьҭахь еиҭа даҽа гәыр ҟасҵо. Рыбзы шьҭырхуеит иӷәӷәаны. Аӡә ҟәанда рымжәи, всё, рыҩныҵҟа аӡы ҟанаҵо. Арҭ ртәы узымдыруазар, ицәгьоуп, убри ирҟәыдтәуп, ианаамҭоу ахьҭа ыҟоуп ҳәа макьана исмырҟәыдӡац. Ажәытә ашьха ианкарцоз шьхацан идырҟәыдуан, ианылбаауаз ашьха. Амала уажә хәыҷык исцәыссахеит, избанда аԥсуа ардаҳан жәлоуп абри, ажәытәтәи ардаҳан ҳәа ирышьҭоу. Сабду, ну, саб иҳәон, ажәытә ауасақәа ашьха икарымцози, ахьча дрымамзи, аџьмахьча 5 мааҭк ирҭозар, ауасахьча 15 ирҭон. Аџьма уаха имтәеи, ашьыжь иухьаанӡа игылаӡом, уара иԥхьахьа умцакәан аџьма цаӡом. Уаха амза ангылалак, ашьхатәыла, ауаса гылан аҟәақь анҳәра идәықәло. Ҳаиҿцәажәара аҟынтәи еилаҳкааит аџьмақәагь шеизаныз. Урҭ нкыдҳәыла-аакыдҳәыло, лассы игәарлозар акәмызт аҟнытә, иԥеиҵбы Леон инаидиҵеит иахьыҟоу гәаҭан, заа аҩныҟа рхы ирхарц. Леон иаб иажәа ҩбамтәкәа иҿынеихеит. Ҳара, ишьамаҟа ахьҭаз, ахкаара ду ахь ҳдәықәлеит. Ақыҭанхамҩа аус зынӡа уацәыхаразаргьы, агәахәара умоур залшом, ибзианы напы зыдкылоу арахә уанрылаԥшуа. Ара иҟоуп аԥсуаа зауадыжә ззаҳҳәо, ажәла бзиа иахылҵыз ацәҵарақәа, ашьеилаԥса злоу аҳәарақәа, иара убас зԥацәа ныжьны хымш раахыс игәарҵны иҟаз акамбашьқәа. Ҭемыр иаҳзеиҭеиҳәеит ирахә рҟазшьақәеи рныҟәгареи иацу аџьабаа атәы. Абрахь хазы нхара санаа, аԥсуа жәқәа сыман. Хәжәык роума ҳхиан, ведрак ахш ҳмоуит. Наҟ иқәызган ҩба ажәқәеи аџьакьала иахәан иаазгеит. Аи, нас убри аҟынтәи салагеит. Кәацгьы бзиоуп, рыхшгьы бзиоуп, зегь рыла ибзиоуп. Хәыҷык аџьабаа рымоуп, аха иаҳа иуԥыло. Аԥсуа уааӡарц уҭахызар, цәны иҟаларц, жәны иҟаларц уҭахызар, хышықәса, ԥшьышықәса узыԥшыроуп. Ари жәмыз анахыҵуа еимгәахо. Жәмызы жәамз, жәаҩамз ианцогьы ыҟоуп. Питание шауҭо ала, ишуааӡаз ала. Арҭ искусственникқәоуп зегьы, акад амни аркәҭа игылоу амни, аԥсуа асмес атәуп, да, ишрылдыруа, ирылубаауеит иара, дара шракәым. Ахш уҭахызар, абарҭ голландкақәа бзиоуп, нас ҳара ҳаклимат анаалоит рҳәан, аиширка. Красностепной, абри Краснодар ирымоу аҩыза абри аиширка ахьӡуп. Американское мраморное мясо ҳәа иашьҭоуп, ҳара ҳҟны иамбар иԥсуеит. Ҳаԥсуа жәқәа реиҵкьысгьы аклимат анаалоит, зегьы рнаалоит, гәаҟрас иҟоу акоуп, апаҵәа иакуеит. Ахәы рықәуми, абас ахәы рықәуп, короче. Аӡын иашәом, иаҳәуеит, рхы иахәоит. Акәац азыҳәан, акәац азыҳәан ауп, этот, ахш уҭахызар, амни аиширка, голландка, ари аԥсуа жәа аҟны осеменение ҟауҵар, аԥсуа жәа амни абердинка ахьоит мамзар, егьырҭ аԥсуа жәа аҟны ицәгьоуп. Амни аиширкагьы ауеит аԥсуа жәа аҟны. Аԥсуа жәқәа ами, абжьара жәқәа аԥсуа наӡа-аӡа. Сара ари агәаҟра сыман акәӡам, бзиа ибаны иныҟәызгоит, интерес сымоуп, абриоуп, абри сзаҿу. Ашьыжь сгылан, абарҭ рааигәа сымнеир, сара аҽыҩқәагь сымоуп. Аҽыхәмарқәа сымоуп ҩба, аҽқәа ныҟәаагоит. Иахьа абарҭ рааигәа сымнеир, амни сымнеир, сычмазаҩхоит са. Иара убас еиҳарак дыззыгәдууз ижәхьақәа ҳнарылаирԥшит. Абри аиширка ҳәа изышьҭоу, абри аиширка, ари голландкақәа иаҳа рыхш ирацәаны иахьроуа, иаҳа рыхш ҵаӷоуп. Ари знык иамҵуа аԥсуа мчыбжьык иухьароуп. Абри знык хьара 15 литр унаҭо. Арҭ ахылаԥшра рҭахуп, арҭ батәуп, арҭ акрырҭатәуп. Аӡын ашьурҭа убри изҭоу рыфатә убри иахагылоуп. Ари иауҭозшәа, иаумҭозшәа уаналага, ула ишабоит, зҭуеит наҟ. Абри иахьыҳәҳәуа уи еилкаауп, аха егьыс ирҿоуҵои дара? Акомбикорм ахәбыжьхьа анеилак, абри 20-литровые ведрақәа, пластмассовыйқәа дуқәа, азна акомбикорм ԥшь-сортк еилаԥсаны ирысҭоит. Хыжәҩык. Ҳара акрыҳҿанаҵоит, ҩыжәҩык дара акрырҿанаҵоит. Ари анхаҩы иҟаиҵарц азыҳәан шаҟа џьабаа иҭаху абри, ари сара шаҟа џьабаа збеи ас ишьақәсыргыларц азыҳәан. Гыла иара ахәара, иара нас, абыржәы ари аҩыза ажә, абри Урыстәыла ҳаҟан. Ари аҩыза 120, 150 тысяч иаԥсоуп уа. Анхаҩы аподдержка иуҭар, уицхраар, атехникала иҟарҵо, ақыҭақәа рҟны тяжёлый адский труд, игәы ԥҵәар, игәы цәкьаҳар ауеит, игәы цәымкаҳарц азыҳәан аҳәынҭқарра аҟынтәи анахь хәыҷык ицрыхар, арахь акрыхар, ох, пользак иоуазшәа анибалак, нас иаҳа деихоит. Ииҭир акәу анхаҩы иахьа за 1,5 миллиона чтоб трактор купил. Анхаҩы ицхраатәуп. Аҳәынҭқарра ҳаргыларц ҳаҭахызар, абри уажәы ахы умҳәакәан аҵыхәа узҳәаӡом, абри шахала иныҟәаагоит амҩан. Ашаха рхаҵаны ишызгоз, Аслан Бараҭелиа даанкылеит. Ҭемур, бзиара умаз, ацәагь, что за порода, что ҳәа дҵаан, закәи абас, абас иҟоу ианеизеиҭасҳәа, амни иҳәеит, адгьыл ыҟоуп иҳәеит. Унеины иҟаҵа иҳәеит, адгьыл усҭоит иҳәеит, ҳауцхраауеит иҳәеит. Ну, администрациа абас дысхаҵгылеит. Ухы уахәар, нас иухәақәогьы ҟалоит. Даара сгәы иахәеит, исгәаԥхеит иҳәеит. Аҩны ҳанааи, азынџьыр ахаҵаны мышәҳәыс ԥшӡак иман даҳԥылт аџьмақәа гәаҭан иаахьаз Леон. Агыгшәыги ари аԥсуа Маугли ирыбжьоуп аилибакаара. Аҵла дықәзар, аҵла иқәлоит. Зых иақәиҭу ақәԥараҿгьы рыҽԥыршәоит. Амшә амаанақәа инарҵоит. Уимоу, аӡәы ибжьы ҭыган, мамзаргьы маҷк Леонгьы ицәхасуашәа абар, ахәаара иалагоит, ихӡыӡааны. Аԥсабараҿ амшә аԥсҭазаара кьаҿуп, шамахамзар, 15-20 шықәса изниӡом, аха иџьоушьаша, 50 шықәса ннаҵыр алшоит ауаҩы инапаҿы. Амшәи ауаҩи реиҩызара атәы ҳазеиҭеиҳәеит Леон. Вот когда маленькая была, мне её принесли, вот такая была, кормил её, с ней гуляла, цепь не одевал, везде ходила со мной, везде катал детей маленьких. И вот даже как брата держит меня, всегда со мной ходит, не обижает ничего, наоборот, защищает. Иногда людей выбирает. Выбирает людей, да? Который курит сигареты или спиртное, запах не подпускает, не любит. Орёт на них, руками машет, чтоб не подходили. Рыӡарақәа рыҵарԥало игәарлеит аџьмақәа. Иааԥсы-икара итәоуп руалԥшьа нагӡаны ахьчалақәа. Урыстәылатәи џьмақәоуп, ари, абри, Кат, иди сюда, абри абыржәы уаха иҭоумки, ашьыжь литрак амыхәоит. Аӡарақәа ҩбаҵәоуп. Ну, 1,5-2 литра змыҵуа џьмақәоуп зныкхьара. Аԥсуа џьма ара нкылашьа амаӡам ҳаҟны. Аԥсуа џьма гәылацәа срылҵыр акәхоит. Аҩны саныҟоу, сааиуеит, ихианы ҵәыцак азнак исаӡо изжәуеит. Ажәытә ашьха срыцныҟәон, Мыза икәара ҳцон, сиақәырҳәон, Џьаӷмаӡиа даан ҳцон, аџьма еиқәаҵәа акәац иаҳа ихаауп, аџьма еиқәаҵәа ахш иаҳа иџьбароуп иҳәон. Аԥсаатәқәа рахь иугозаргьы, акәты рҳәеит, акәты еиқәаҵәа агәараҭа ианҭоу, иара шәиуеит, аха ныҳәароуп рҳәеит. Сыда еиқәаҵәа абри ашьҭа аӡә дҭамлааит ҳәа. Изануп иара убас аҳәажәла бзиақәа. Абар мчыбжьык аԥхьа ииз ашьарақәа. Ацицарка захьӡу аԥсаатә акәзар, бзиа ирбо хәаҷа-маҷақәак ҳабозар ҳәа ишьҭаԥшуа ашҭа иқәуп. Ахәы еилажәжәа ачалт иааҵыҵызшәа, аҽырԥагьаны иныҟәоит рбаӷьк, ахадахашәа шәымбо. Схәыҷра сгәалазыршәаз, зны сгәылацәа ршымҳа сықәызцалахьаз аҟызқәа ныхбыкь-аахбыкьуа амандаринаҭра иҵоуп. Ари аҩнаҭаҿы ихандеиуеит хәыҷгьы дугьы. Дасу илшо, еиҳа дыззыманшәалоу аус дадгылоуп. Ҭемыр иԥҳаи иԥшәмеи ҳкамерахь ацәажәара иацәыԥхашьеит, аха ҳара иаҳбоит аҭаацәа рыбжьара иҟоу аилибакаареи ашҭа агәара иамоу аԥшӡареи дара ишрыбзоуроу. Абар иҭашәеит амра, иахьала шәзыхьӡаз аусқәа шәызшәырхаҳәозшәа. Рыҭрақәа рахь иҭалан, ахәапаҳәа ижаҳәо рҭыԥқәа алырххьеит ауасақәеи аџьмақәеи. Абжьы ныҵакны аус ауеит иахьатәи аамҭазы арахә рацәа змоу анхаҩы зыда ԥсыхәа имам, фымцала аус зуа ажәхьага. Ишыжәбо еиԥш, иахьа ҳазҭоу аҭаацәа бзанхацәоуп. Изҳалааит ршьамаҟа хыԥхьаӡарала, иҿиалааит рыԥсаса, ԥсаатә агмыз ргәараҭа, ирхызаат аиҭар илаԥш хаа. Ихҳаркәшеит ҳаргьы ҳҭыхрақәа. Иҳалнаршагәышьоз арашь зхымԥаз аԥсуа ичеиџьыка. Шәҳашьҭуама анырҳәа, зеилаџьа еихатыруа аишәа иқәзыргылахьаз аԥшәмацәа.